headline at sa headlines yung darapula mga balita sa lado lokal. Albay Police Provincial Office Bicycle and Motorcycle inilansan kasubagong aga pagpapababa kang krimen sa probinsya kan Albay. Mayor na Beto kang programa. Police Regional Office 5 nangapudan sa Bicolano asin sa publiko na maging alerto asin listo ngunya na holiday season. Sa lado nasyonal, mga nakabakal ni Lunadaan duminoble ka Nobyembre ngunya na taon. Quadcom hearings, dakulang tabang sa investigasyon kang gobyerno may kinaraman sa mga kaso kan extrajudicial killings. Sa ibang nasyon, 94 katawo nagadaan sa pagrapado kang bagyong Chido sa Mozambique. Bantang sa lado ni Karawat Sports, Jan Amores, binawian ng professional license sa basketball. Yan ang headlines. Hanggang sa detalye sa mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa detalles kang barata sa lado lokal, formal ng piglansar kan Albay Police Provincial Office kasubagong aga ang Albay PPO Bicycle and Motorcycle Patrol na may katuyuhan na mapakusog ang police visibility sa probinsya kan Albay. Sa eksklusibong pagkikipaghuron kan DCGB News kay Police Regional Office 5, Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, sinabi kay ni na region-wide na ang implementasyon kan nasabing programa na ang pinakang objeto iyo ang pagpababa kang krimen sa bilog na riyon. Sinabi ni Dizon na magayon ang naging feedback kan tawo sa nasabing proyekto dahil sa pagitan bicycle and motorcycle patrol, mabibisita ka mga kapulisan ang mga places of convergence, arrogant terminal, malls, parks, simba na siniba pa, asi mapugulan ang anuman na krimen sa palibot. Siniguro ni Dizon na ang kandaan kan kasurog gaps sa pagresponde sa anuman na pangyayari sa man iba-ibang parte kan riyon dahil nasa full alert status naman sinda na ang gustong sabihin kansilado ang gabos na leave ka mga pulis ngunyan na holiday season. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Mientras tanto, pinarumdom ni Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon ang mga Bicolano asin ng publiko na maging alerto asin listo sa gabos na pagkakataon ngunya na holiday season. Sigong kay Dizon nanotaran ninda analangkaw na insidente nin online scam kung kaya dapat na magtiwala sa sisay mga persona na nakikipaghuron, nakikipagtransaksyon, nagtatangro nin serbisyo asin anuman na produkto kasalida ning kwarta. Hinagad ni Dizon ang kooperasyon kang publiko para masiguro ang kaligtasan na sinpasi orden sa riyon mantang nag-uugma kay banan sa ilang pamilya ngunya na Pasko asin bagong taon. Sa iya pang sinabi na pagsisiguro niya ang sa indang kandaan maging kamanganasay patura kang pulisya para sa pagtaonin asistensya sa mga Bicolano sa gabos na pagkakataon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Sa dagdag natong baretang lokal, piginguwa kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol na matapos ngunya na aldaw ang pagtrabaho sa sarong lane kan tinampo sa Andaya Highway na sakop kang barangay Kabutagan, Lupi, Camarines Sur. Sigong kay DPWH Bicol spokesperson Lucy Castañeda, kasuhapon ko na tatapuson ang patrabaho alagad nagkagawa ng problema ang backhoe na pigagamit digdi kung kaya ipagpapadagos ini ngunya na aldaw. Sinabi ni Castañeda na padagos man ang pagtrabaho kan sa iyang personahe sa sarong porsyon kan tinampo sa sitio Kabungahan sa barangay Kabatuhan sa Labo, Camarines Norte asin pwede nang agian kang gabusta klase ng bihikulo. Nangapudan si Castañeda sa mga biyahero na magbalo ng halawig na pasensya ang mga maagi sa nasabing lugar dahil sa sitwasyon kan tinampo por medyo kan kaini siniguro kang ahensya nagigibuan man in aksyon para man sa kumbinyensya kan mga motorista. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon.
Pinakusog pa kan Land Transportation Office o LTO Bicol ang sa indang mga espersos manungod sa road safety sa pagikan Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2024. Ini bilang antisipasyon sa pagruso ka mga pasahero na mabiyahe palaog asin paluwas kang Bicol Region. Sigun sa LTO Bicol, ang mga personahe sali sa indang mga regional asin district enforcers kay banan ang RLEU team, Sorsogon District Office, Irusin District Office Daet District Office, Pamplona District Office asin Ragay District Office nagkukondukta ng inspeksyon sa mga bihikulong nasa tinampo asin sa terminals para masiguro ang sendang roadworthiness asin makapagkomple sa mga regulasyon sa trapiko. Makusugman ang sendang monitoring sa bulos kan trapiko sa Andaya Highway, sa Lupi asin si Pukot Camarines Sur, mandang nangapudan man ang ahensya sa mga motorista na magsunod sa traffic rules para man sa kaligtasan kan gabos. Mientras tanto, padagos ang maigpit na pagbantay ka mga personahes kan Coast Guard District Bicol sa mga pantalan sa riyon para mamantinir ang katrangkilohan asin kaligtasan ka mga pasahero digdi. Sa pinagang ultimong datos kan PCG Bicol pon alas 12 nin maaga, sagod alas 6 nin aga kasubago, Disyembre 23, 2024, nasa 1,550 o kaya 1,544 na mga outbound passengers, 1,931 an inbound passenger asin sobra sa 500 ang mga rolling cargos na nag-agi sa mga pantalan. Nakapag-inspeksyon man ng 19 na mga vessels asin nakapag-deploy nin nasa 315 personahe sa malaylay na pantalan sa Bicol Region. Tiniripon kan Team Global Albay na pinangipanginota ni Ako Bicol Party List Congressman Elizalde Dico, Albay 2nd District Congressman Joey Salceda, asin si Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr., asin Aleco, Administrator Engineer Wilfredo Buxit, para to karon ang mga konkretong lakdang na gigibuhon na world-class ang serbisyo ng kuryente sa Albay. Saro sa mga pangenot na proyekto na napagkasunduan, iyo ang konstruksyon kan duwang bagong substation sa Kudilat asin Ligao na target na mapunan sa Enero kan masunod na taon. Sigung kay Congressman Saldico, duwang taon na ang nakaagi kanenot na natukar ninda ni Congressman Joey Salceda at may kinaraman sa mga reforma sa kuryente digdi sa Albay. Ngunyan, ang mga plano ka ito, date na nindang pigigibo na realidad. Nakulang bagay si Congressman Joey na pamayo kan House Committee on Ways and Means, mantang si Congressman Saldi naman ang pamayo kan House Committee on Appropriations sa pag-utob kan sa indang mga kamautan para sa Albay. Dagdag pa ni Congressman Saldi na bagusan ng para mabawasan ang perming brownout ng kamautan kan proyekto kundi para magkaigwanin proyekto kundi para magkaigwanin makusog na establishmentong bulos ng kuryente na mapakusog man sa kumpiyansa ka mga negosyante ng mga pital sa Albay. Sinabi niyang ang pangako kan Team Global Albay na mapakaray ang serbisyo kundi sarong world-class na sistema ng kuryente na mapadakol ni mga investors asin magtaon ng mas dakol na trabaho para sa mga namamanuan. Sobra sa 30 o kaya 333 mil pesos na kantidad ng illegal na droga sa sarong simanang operasyon kan kapulisan sa Maynilay na parte kan Bicol Region. Sigun sa datos kan Police Regional Office 5, 16 na operasyon ang ginibo ka mga otoridad pong kan Disyembre 16 sa 22 kung saan nagresulta sa pagkakadakop ng 21 individual na imbulto sa proliferasyon o pagbariwas ng droga sa riyon na kasindaan maabot sa 15 gramo nin marijuana asin sobraman sa 48 gramos nin shabu. Katagod kini sa girare na nangapudan ng komandansya sa mga Bicolano na ibitaran ang magpa-influensya sa illegal na droga dahil sa maraot na epekto kini sa salud, pamilya asin sa komunidad. Tasaro pang baretang lokal, 7 mga surrenderi sa nakaresibi ng tig 100,000 pesos hali sa gobyerno provincial kan Sorsogon kan nakaaging aldaw. Sigun sa Sorsogon Provincial Information Office, katuwang ninda, 903rd Infantry Brigade kan Philippine Army sa pagtaon ng insentibo bilang parte kan suporta kan gobyerno para sa sendang pagbagong buhay. Ang seremonya
bako sa nang pinansyal na tabang sa former rebels kundi sarang oportunidad para magpuon man giraray sa normal nindang pamumuhay. Ini man ang minaserbi bilang simbolo kang katrangkilohan asin pagtalubo sa bilog na probinsya kan Sorsogon. Mga tugang primerong parte po yan, kang Bareta alas 12, Bareta niya to sa lado lokal, ang Bareta sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports sa sinibapa, makalis lamang po kani. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Chicken cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pack! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ng pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sa bareta niya to sa lado nasyonal. Nagita sa numero kan mga nagbakal ni lunadaan sa nasyon sa bulan ni Nobyembre. Base sa datos kan Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated o CAMPI, as in Truck Manufacturers Association o TMA, naigwang 8.5% na pagitaas o minabot man sa 40,878 ng mga units na naipabakal na asin ini masalangkaw kumpara sa nakaaging taon sa parehong bulan na igwang 37,683 na units. Igwa manin pagitaas sa bulan ni Nobyembre sa mga naipabakal na lunadaan in 2.2% gikan sa dating 40,000 ka nakaaging Oktubre. May pagitaasan pampasayrong lunadaan in 2.8% o 9,836 units halis sa 9,569 units kanakaging taon. Mantang ang mga commercial na lunadan may increase nin 10.5% o 31,062 units na naipabakal ka Nobyembre halis sa 28,114 na units sa parehong bulan. Gagamiton kan Department of Justice o DOJ ang report kan Quad Committee kan Kamara de Representantes para pakusugon ang mga ebidensya sin kaso kontra sa mga embelto sa extrajudicial killings sa war on drugs campaign ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Justice Undersecretary Jesse Andres na bago pa man matapos ang Quadcom report, mabilog na sindanin task force sa National Prosecution Service para tutukan ang investigasyon sa AG case asin dakul na sindang nakalap na ebidensya. Katakod kini, sinabi niya na dakulang tabang ang investigasyon kan Kamara lalo na ang pagpapapod sa importanteng resource persons concerned kadakol na pwedeng ibulgar asin pag-ako na pwedeng maging self-incriminating. Nakikipagtabangan naman ang NBI asin PNP para mapakusog pa ang ebidensya. Magiramduman na pigrekomendar kan Quadcom ang pagsangat ng kasong crime against humanity kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte asin iba pang personalidad may kinaraman sa AG case asin pigsasabing reward system sa war on drugs. Sa iba pang baretang nasyonal, nangapudan si Senate President o kaya Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III sa Department of Trade and Industry o DTI na siguruhon na tama ang presyo ng mga Noche Buena products. Tinawan doon ni Senador Pimentel na dapat na pag-aprobitsaran ka mga tagsadiri ng negosyo ang panahon ng Pasko para magpalangkaw ng presyo sa maniba-ibang barakalon kay banan ng keso, macaroni, spaghetti sauce, fruit cocktail, all-purpose cream, ham, asin iba pang produktong Noche Buena. Hinagad pa ni Pimentel sa DTI, napakusugunan sa indang monitoring efforts laban sa mga kumpanyang imbulto sa manipulasyon kang presyo. Sigun sa senador, dapat makadulag sa paninimbagan ang mga negosyong nagsasaray ni mga stock o nagkakaigwa ng stock o nagkakondukta ng pagitaas kan presyo lalo na sa kada Pasko.
Naberipikar kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang sobra sa 400,000 na mga pamilya bilang parte kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4 Peace. Makakaresbihan mga ininin sarong conditional cash assistance halis sa ahensya na yuman ang dapat na itagama para masigurong makakalaog ang sa indang mga aki sa eskwelahan. Sigong kay DSWD Assistant Secretary as in spokesperson Irene Dumlao sa Pugay Tagumpay Ceremony na ang kabilugan ng numero nen 434,317 na mga pamilya iyo ang masunod na matatawan kan tsansa para maging benepisyaryo man kang programa. Sa ngunyan, nasa daima baba sa 4 milyon na pamilya ang benepisyaryo sa irarom kang programa kung saan nakakaresibi ang mga ini nin bulanan ng suportang pinansyal para sa pangaipong pag-adal sa kan mga ini asin mga kadagdagan na tabang na para sa pag-aadal ka mga aki sa kada household beneficiaries kini. Yan, das danto siniguro kan Office of the Ombudsman ang pinal, okay, ang pinal na asin day na mababago pa sa indang desisyon na matangkas na sa pwesto si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR National Director Demosthenes R. Escoto. Sa ipinaluwas na 8 ng joint order, ibinasura kan Office of the Ombudsman ang motion for reconsideration ni Escoto kan Pebrero 5 ngunyan na taon para sa dismissal sa niya sa pwesto dahil sa mga kaso ng grave misconduct as in conduct prejudicial to the service pati na ang filing of graft charges. Base sa order, mantenido ang OMB sa indang naging kasimbagan kang Pebrero na matangkas na nin padago sa pwesto si Escoto kung saan ang mga nakaaging aldaw na sakat ini sa pigdeklarar na dagos na nin perpetually disqualified. Gustong sabihon, day na pwedeng magkandidato o magkuanin maski anong posisyon sa gobyerno si Escoto. Kaibanan man sa padusa ang cancellation of eligibility for future of retirement benefits as in an perpetual disqualification to hold public office kini. Nagugat ang mga kaso para sa Integrated Marine Environment Monitoring System Project Phase 2 of Philo Project kan BFAR. Sa sarapang baretang nasyonal, kinarampag ni House Deputy Majority Leader as in ACT CIS Party List Representative Erwin Tulfo ang Department of Trade and Industry o DTI ini para tulos na aksyonan as in tawanin proteksyon ang sobra 300,000 na obrero na namimiligro na mawaran ng trabaho. Patani din ni Tulfo kan kung padagos na malulugi ang mga local manufacturers sa nasyon dahil sa pagbutwa ka mga online selling kung saan pigo pabakal ang mga produkto na halis sa China nindaing magkakanigong mga papeles o daing nag-agi sa regulasyon kang gobyerno. Sinabi ni Tulfo sa padagos na pagdangog kan House Committee on Trade and Industry manungod sa unfair na pagpabakal ng mga produkto hali sa ibang nasyon gamit ang ibang online platforms. Tinaonin doon kan DTI na padagos na sindang pagmamalihugot na mapugulan ang paglaog sa nasyon ka mga imported na produkto na daing nag-agi sa sindang ahensya. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, puminakol na sa 94 katawo ang nagadaan matapos ang pagrapado kan Cyclone Chido sa Mozambique. Sigon sa National Institute of Risk and Disaster Management o INGD, naigwang 768 na iba pang lugadan ang sinsobra 622,000 ang apektado kan nasabing bagyo. Igwang darang kusog ning paros ang bagyo na uminabot sa 260 km kada oras na nagdara ni magkapirang aldaw na paguran. Ang bagyo henot ng nagrapado sa Mayotte sa France na nagwalat man nin grabing danyos. Sa lado ni Karawati Sports, dahil na pwedeng magkawat nin professional basketball si John Amores dahil sa Northport matapos na sa iyang pagkakaimbulto sa kasong insidente o sa sarong insidente ng pambabadil sa Laguna. Naatulan kan Games and Amusement Board o GAB si Amores na guilty sa conduct unbecoming of a professional basketball player as sinampang sa severe penalty
of revocation of his license matapos na sa indang investigasyon. Sigon sa GAB, hinubaan na sintulos na bako ng epektibo ang lisensya ni Amores day na siya pigtugutan na magkawat sa arin man na professional basketball na aprobado kan board. Ini matapos may report ang pigsasabing pambabadil na Amores sa sarong lalaking nakapasuway niya sa sarong pick-up game na may 4,000 pesos na kasar o pusta kan Setyembre na nagresulta man sa pagsangat ng kasong attempted homicide. Asin sa ngunyan, out on bail si Amores asin ang sa iyang tugang. Sa satuyang bareta sa siyensya sin teknolohiya, pen finger toy ang napod sa sarong imbensyon in ballpen na may kapasidad na makapag-relax ang sarong tawo. Ang pen finger toy may kakayahan na mabago ang korte sa paagikang pagbugtak ng mga dugang na magnet. Makatabang ini tanganing marilis ang sa imong stress kung kaya dakol ang mga nagbabakal kay ni sigon sa Amazon na yung mga aki para tukdo, estudyantes, engineers, doktor, abogado, asin mental workers. Rekomendado man ining panregalo dahil sa nakakatabang sa pagkapadangkaw kan intelligence asin imagination kan sarong persona. Pero finger toy pwedeng mabakal o kaya ng pen finger toy pwedeng mabakal sa kantidad na $1,649 US. Istorya na iiba. Sa tuyang espesyal na istorya, sa edad ng 71 anyos, nakagibo na ng istorya, si Jean Hui bilang kainutinuting nakatapos nin 100 meter sprint sa loob sa naning 14 segundos. Sa 2024 China Track and Field Masters, pinabilib niya ang gabos na makalis na ganahon ang 5 event, kaibanan ng 100 meter, 200 meter, long jump asin relay cases, asin sa oras na 13.27 segundos, bako sana siya nag-registro ng record kundi naguli man ng 5 medalyang bulawan. Bakong atleta si Jim Hui, kanaki siya alagad, na-discovery ang track and field kan 2008 matapos magretiro bilang maintenance worker sa sarong planta ng bakal o langsang makalis ang ganyaron ang sa iyang aki na magkawat nin seniors football na-discover man niya na sa iyang kaskas sa pagdalagan. Ngunyan, plano na niyang makipagkompetisyon pang kinaban na kompetisyon para sa seguridad at sinin honra sa nasyon. Flashback. Desyembre 23 kan taon 1856 kan namundag si Manresa, Spain, o sa Manresa, Spain, si Father Jose Alge, sarong meteorologist, inventor, as in midbid na sa bilog ng kinaban, sarong siyentista, as in miyembro kan House Jesuita na nagkaigwa ng mga misyon sa Pilipinas. Siya man nagserbi bilang director kan Manila Observatory, as in magbilog ng primerong Philippine Weather Bureau. Si Padre Alge naka-imbento kan peking barocyclonometer, sagkod na maging barometer, as in nabilog niya ng bensyon kan taon 1897 o 1897. Mga tugang niya na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipo na si kinalap sa DCGB News bay sa nakalis po na 6 oras. Sa pangarang kanakatuwang niya to sa pagsulat kan mga bareta, Angel Mostaza, naman sina Jenny Matthew Belarana, sin Mary Joy Jarasco sa Newsbase. Lado technical, kasabay niya to mga tugang si June Napolis, mantang DCGB Social Media Department, katuwang tampo dyan si Jerome Nico Martinez. Sa pangarang bukang bilog tropa ka Mega Force Patrol sa mga nagantabay po sa DCGB YouTube Live App, sa 729 kilo sa Pitan Kamang Radio, asin sa DCGB News Online Facebook page, siring man sa DCGB YouTube channel live, Ligaspi Live.
Kapag mga bilong ng tropa ka Mega Force Patrol, Juna Police Lado Technical, kami po ang sa mga naging tagapagbarata. Ako po si Mark Dilada yung iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang mas